Цхьана Ӏилман декъехь ша ца кхеташ хилча, цу тӀевоьллачуьра хьала ца гӀаттара иза, цух кхоччуш ша кхетталц. Цо соьга дийцинчу дийцарех ду, ша цхьана дийнахь шена дарс луш волу шайхца Мухтасар Халил олучу жайни чуьра цхьа дакъа доьшуш вара, зуда ялорах лаьцна дара иза, бах цо. Цу юкъахь цхьа дош карийра шена девзаш доцуш. Шаверг дӀасаваханчул тӀаьхьа а, и дош лоьхуш, ша Ӏашшехь буьйса тӀееара, цӀе латийра ша Ӏаьржа ялий дела. Цул тӀаьхьа иштта ша Ӏаш пхьуьйра ламаз хан хилира, пхьуьйра ламаз а дира ша, са дӀа а ца воьдуш. Цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз хан хиллалц Ӏийра ша, кхин са ца доӀуш, йоьшуш. Ӏуьйра ламаз а дира ша. Цул тӀаьхьа ша кхин чу ца воьдуш, малх хьалабелира. Цул тӀаьхьа кхоччуш кхийтира ша цу дашах олий, дийцара цо.